Kunandia ñawirisun Diospaj qillqasqanta kay libro de Efesios capítulo 6 versículos 7 y 8 niwanchik. Ganaswan ruaychis Señorta sirviqkajina manataq runakunallapaqchu yachaygichisña sapa allinta ruwasqaykichikman hina Señor haywasuykichik. Riqsirqani warmita pay estrés onqoyniyuq karqa sapa día nanaq uman chantapis waqaq tukuy imamanta aska doctoresman rirqaña pay manataq yanapay atirqankuchu chayrayku pay willawarqa día sut'iyamuqtin lluqsirqa wasinmanta visitaq waturikuq runamasinta kayta unay tiempota pay ruwarqa sapa día apaq imitallatapish yanapananpaq runamasinta chaymanta hina Diosninchik kuyakurqa estrés onqoynin sanuyarqa. Noqanchispis kunan tiempo yanapanachik tiyan, pero mana nipi obligawasunmanchu yanapayta sirviyta. Pero kunan kay ñawirispa Diospaj palabranta yachanchik, imaynata yanapawanchik noqanchikta sirviwaqkunata Señorta hina. Kayta ama qunqanachu, yanapaspa waqkunata noqanchis yanapakusanchik. Bendiciones.